makan. Kita tadi GoFood. Wah, kue tiaw. Kelihatan gak sih? Terus tadi dapat apa ya, kalau orang sini tadi dapatnya berkat nasi kotak, ada yang 4 bulanan sama ulang tahun tuh. Ada ayamnya, sama ini ada apa nih? Sayur buncisnya. Terus ini juga ada nasi goreng, tadi kita GoFood, tuh kelihatan nggak sih? Sama ini juga ada kayak mie tek-teknya gitu tuh. Ini kita nge-GoFood di tempat langganan kita, enak banget sih, kita mau cobain. Sekarang kita mau makan dulu ya. Ini banyak kerupuknya nih. Ada acarnya juga. Nih, wow, ada telurnya nih, gede banget. Sekarang aku mau cobain dulu. Nasi goreng. Enak banget. Udah lama nggak beli mie tek-tek. Wangi. Enak banget sih. Udah lama ya belum beli mie tek. Ini kita makan pakai tangan kanan ya, karena pakai kamera depan jadi kayak tangan kiri. Ini tangan kanan ya. Makan malam. Berapa ini baru makan malam kita? Itu ada suara-suara bapak-bapak ya yang lagi pengajian, lagi ceramah. Kita dekat musola rumahnya, jadi ada suara-suara bapak-bapak. Jadi dapat acaranya juga nih, banyak banget. Ini tuh tempat langganan kita. Enak acar. Ya kalau udah kenyang makan ini. Kita lanjut lagi ya, karena tadi si Momo Insiden. menjatuhkan tripodnya. Mereka gangguin kita makan. Ini padahal kita selalu berdua ya, Lanjut. nggak ada yang lainnya karena si Mbak Nopinya anak tunggal. Nah, kita selalu kemana-mana berdua. Kalau bapaknya urusannya dinas, nggak ikutan, jadi kita berdua aja, nggak ada siapa-siapa. Tapi malam ini walaupun kita udah langganan beli di sini, tapi rasanya paling enak malam ini yang ini nih. Mie tek-tek. Kue tiaw rasanya nggak terlalu enak kayak biasanya, tapi Karena masih kita tetap udah enak. sering. Mungkin karena udah sering juga, setiap pesan pasti ada kue tiaw sama nasi goreng dan sama bihun biasanya. Kali ini bihunnya aku ganti sama mie tek-tek. Jadi rasanya enak banget. Kenyang guys. Hampir jatuh lagi tripodnya karena di bawah ada Momo lagi. Mau andel.
Hah? Momo? Jangan bandel. Di bawah ada Momo guys. Dia akan menjatuhkan tripodnya lagi. Karena badannya sekarang sudah gendut, sudah semakin besar, dia semakin kuat. Momo sini, Momo. Kenyang guys. Ini dapat puding, cuci mulutnya. Ini dapat dari asinan ya, ada yang 4 bulanan. Ini tek-teknya udah habis. Tinggal kue tiaw. Tinggal kue tiaw. Biasanya ini nanti Kalau kita akan lanjut lagi makannya malam banget, nanti tengah malam. Dan si nasi kotak ini nanti kita akan lanjutin lagi makannya tengah malam nanti. Kita shoot nanti. Jadi mukbang kali ini sampai di sini dulu. Jangan lupa nonton video kita yang lainnya. Bye bye. Wassalamualaikum. salam. Oh iya, tunggu. Ada yang ketinggalan. Dia mau ikutan. How? Udah mirip belum? How? Halo, nama Namanya aku si hitam. Hitam. Ini Batman. Ya. Batman kan? Batman habis makan sama minum susu dia. Tapi masih ngerecokin kita makan. Aku gemes banget sama Batman. Si Momo nggak mau ikutan masuk prank. Jadi yaudah ya. Dadah. Dadah.